passés se font la malle, s'en vont battre la campagne ou le pavé des villes, virevolter dans les prés ou se glisser dans les rues mal famées, se prélasser à la terrasse des cafés ou dans la moiteur des couches, chamboulés par de fougueux ébats, caracolés au gré du proche souvenir, souvent le plus torride de tous, encore collé à chacune des parcelles du corps et du fantasme qui l'inspire, se réfugier dans la folie des sens pour se libérer le temps d'un songe, des forces hostiles qui attigent odeur. L'esprit, en dépit des conditions, préoccupations particulières, du chambard et de l'état de la mer, tellement habitué à ce genre de circonstances, ne peut s'empêcher d'évader pour gamberger ailleurs, convaincu qu'il est indispensable de pouvoir déconnecter le temps de se remémorer les moments exaltants, des parfums, des images, des propos, des murmures, des regards, des caresses, des émotions intenses qui seront déterminants